akka tettwalim d ageffur i Tizi Wezzu. D ageffur, d ageffur, yugi ad yeḥbes. Azul. Nniɣ-as ad nexdem cwiya direct akka yid-wen. Daqen yid-wen. Akka tettwalim d ageffur. Tamdint n Tizi Wezzu, ass-akini pratiquement ass kamel d ageffur. Llant kra akka teswiɛin anda yeḥbes. Di tameddit-akini atan yekkat mliḥ. Rǧawna pratiquement ur d-tesbin ara seddaw n wagu. D agu s waṭas, semmeḍ lḥal. Semmeḍ lḥal, ha? Semmeḍ lḥal. Ulac akk tamiwin ɛlayen, yezmer lḥal dinna ad iwet wedfel. Donc, voilà, ttḥadaret iman-nwen deg iberdan, axaṭer di tgellayin n waman, akken teẓram iberdan, ama d les autoroutes, amek akken ttwaxedmen, seɛɛun daymen ileḥḥu wakal. Umbeɛd tama neɣ tama tettejmaɛ tgellayin n waman. U nekk personnellement yiwen ubrid, iɛedda-d yiwen lǧiha n sens contraire, umbeɛd yessuli-d aman, lǧiha-nni nniḍen, yessuli-d aman, nekk lliɣ ɣer ṭṭerf akk-ya, donc ruḥ ad dubliɣ, iɣelq-iyi-d, ur zmireɣ ara ad waliɣ. Vraiment, c'est dangereux, akamyun rrif, lǧiha à droite, un camion. Amer xedmeɣ une mauvaise manœuvre s waman-nni, wid i d-iḍegger fell-i d wid akk diɣenni i d-ufiɣ nekk deg ubrid deg umkan-nni gellen, c'est l'accident, bɛid ccer. Lḥemdullah, selkeɣ. Deg wass-nni nniɣ-as, lḥu à droite, melmi tewwḍeḍ, tewwḍeḍ. Voilà. Donc, attan Tizi Wezzu, akka tettwalim, c'est vraiment, hein, yuɛer lḥal, il faut aller doucement. Il faut aller doucement, akka tettwalim Tizi Wezzu. Ad tt-id-smeɣreɣ ciṭuḥ. Hata, à partir de Tasqammact. Bien sûr, ad farṣeɣ tagnit bac ad d-hedreɣ ɣef kra n temsal. Tamezwarut, akken teẓram, xedmeɣ-awen-id une vidéo ɣef les feux de signalisation dagi temdint n Tizi Uzzu, les feux tricolores, llan wid qqaren-asen les feux rouges. Donc, mbeɛd imi ten-seyyan, ufan mazal wulfen ara yimdanen. En plus de ça, créen cwiya un petit problème d'adaptation, ma nezmer ad t-id-nini akkagi. Ɣef wayakini, d ayen i yeǧǧan aṭas imekwan anda ten-ḥebsen. Yella, mazal yella wanda leḥḥun, llan imekwan nniḍen ḥebsen-ten. Voilà, en attendant, bien sûr, ad walin la meilleure manière. Axaṭer lweqt-nni, le délai-nni i ǧǧan bac ad iɛeddi yiwen, wa ad yeḥbes wayeḍ. Kul yiwen amek i t-yenna, wa yenna-ak bezzaf, wa yenna-ak aṭas, d 30 les secondes. Wa yenna-ak bezzaf, wa yenna-ak drus. Voilà, ruḥ tura fhem-itt. Kul yiwen ibawen-is ttewwan. Donc, voilà, nniɣ-as ad d-awiɣ awal ɣef waya. Bezzaf i d-sqerbeɣ waqila ayen akini. Donc, xerwa hina, la caméra. Wid i d-yewwin dihina, Kamal Dennun yenna-d azul fell-ak a Dda Muḥend, azul i yimsebriden merra, tanemmirt, lɛeslama-k. Anwa nniḍen? Kamal Dennun, ad d-yernu Rebbi lxir, bien sûr. Yenna-d di Tlemsan d iṭij. Ah, tesɛam iṭij kunwi dinna? Eh ben, bṣeḥtkum, akken qqaren. Voilà, attan Tizi Wezzu, nekni d ageffur, d ageffur s waṭas. Yugi ad yekkes ugeffur. Ass-agi, iḍelli, vraiment, ça fait plaisir, ɛla kulli ḥal. Nekk ḥemmleɣ akka, xas ça gêne un peu là, bac ad tleḥḥuḍ, nekk wulfeɣ ad leḥḥuɣ. Donc, voilà, walit, Rǧawna attan seddaw n wagu. Rǧawna, pratiquement, attan seddaw n wagu. Tettbin ara taddart. Seddaw n wagu, Sidi Balwa diɣenni, l'hôpital. Ouais, l'hôpital ur d-yettbin ara. Enfin, ur d-yettbin ara mliḥ. Voilà. Donc, la ville de Tizi Ouzou, attan lḥala amek i d-tettbin tameddit akkagi tura. Donc, voilà, aql-aɣ srid, aql-aɣ zdat jardin, le square du 1er novembre, ad tettwalim akkagi. Voilà. Mazal ad ikemmel, mazal ad ikemmel ass-agi ugeffur. D lxir. Ncallah d lxir ur nettixir. Barrage Taksebt, barrage Taksebt qrib ad yeččar. Alḥemdullah. Qrib ad yeččar barrage Taksebt. Aṭas i yewten aseggas-agi, surtout di ccetwa ar d asawen, aṭas i yewten ugeffur. Bɣiɣ ad d-awiɣ awal diɣenni, ma tebɣam, ɣef la JS Ɛẓaẓga. La JS Ɛẓaẓga, mazal-as-id rebɛa les matchs bac akkenni ad tali ɣer la Ligue 2, u ilaq ad ten-terrati, contre Buɛkel, Busɛada, Bni Sliman akked Barika. Rebɛa les matchs ilaq ad ten-terbeḥ bac ad tali en deuxième division, neɣ en Ligue 2. Tesɛa 2 points d'avance ɣef la JSM Bǧaya. Abrid-agi ussan-agi terbeḥ di Bugaɛa, 4 yiswiyen ɣer 1. Tesɛa 64 tneqqiḍin, tura 26 temliliyin, terbeḥ 20, texdem rebɛa les matchs nuls, u texṣer snat. L'attaque n la JS Ɛẓaẓga, mer lebɣi ad tt-id-awin ar la JSK. 47 yiswiyen i d-wwin aseggas-agi-nni. Wwin-as-id la défense diɣen, ula d la défense la JS Ɛẓaẓga, ilaq ad tt-id-awin ar la JSK. 12 les buts i s-id-wwin kan la défense la JS Ɛẓaẓga. C'est formidable. Akken teẓram, timlilit i d-itteddun di, amek i s-qqaren, di Tilɣuɣa, ass wis 27, la JSK ad terzu ɣer Wergla, MB Lwissat. Ncallah ad d-tawi dinna, tura ɛla kulli ḥal, amek i s-qqaren, le podium, am akken i iruḥ. Yeggra tura seddaw le podium d asawen. Tanemmirt-nwen. Attan temdint n Tizi Wezzu. Amek i tella tameddit-agi? Tanemmirt-ik a Kamal. Bɣiɣ kan ad d-awiɣ awal ɣef yidles, iḍelli neɣ s d iḍelli, s d iḍelli waqila. Yella-d premier tour de manivelle deg yiwen usaru ara d-yawin ɣef tudert akked iɣenni n leqdic i yexdem Lunis Ayt Mengellat, aṭas i d-yewwin awal fell-as, d lɛali, d lɛali ad xedmen le film akka am wakini, xas ɛla kulli ḥal d arraw-is ara ibedden ɣer temsalt, ar usenfar akini, le film akini, d lɛali. Il était temps, ilaq ad xedmen un film, un vrai film, bac akkenni, xas yeɛni Lunis Ayt Mengellat, yebɣu yili lḥal, yeǧǧa-d isem-is s leqdic-is. Ruḥet kan ar YouTube, ad tafem acḥal les chansons-ines akk kan dinna. Donc, ad qqiment des générations et des générations sur YouTube. Mais en même temps, un film d lɛali, anda ad d-yehḍer, ad t-id-steqsin, ad d-yeḥku, c'est une bonne chose. Walaɣ kra les écrits, zeɛma i d-ikritikin akkagi, c'est des critiques inutiles. Nekk personnellement, ma qebleɣ-tent. D lɛali ad xedmen des films akk i les chanteurs nniḍen. Acḥal les chanteurs, i lɛulama, wid akk ixedmen tamurt, chacun dans son domaine. D lɛali ad sen-xedmen les films. Tura, même ttawilat tura llan. Même ttawilat llan. D acu, ilaq ad d-tafeḍ win yessnen ad d-ifilmi, ara d-ixedmen un scénario, le film, bac ad t-id, même documentaire, ad yissin amek ara t-id-yegnu, ad t-id-yuqem, wa ad yeqqim, c'est un film i lɛamma, akken diɣenni, i wid i t-iḥemmlen, wid t-yessnen, wid s-yettilin, c'est une bonne chose. Donc voilà, c'est un film documentaire sur la vie et l'œuvre de Lounis Ayt Mengellat. C'est une bonne initiative. Amer d lebɣi xedmen les cinéastes i nesɛa. Mais akka, tura xedmen-t, ad xedmen warraw-is. C'est une bonne chose quand même. Voilà. Attan Tizi Uzzu. Attan Tizi Uzzu. D asemmiḍ, d asemmiḍ, atan wagu iṣubb-d. Iṣubb-d wagu. Iṣubb-d la ville. Nniqal yerǧa-wna, atan yettṣubbu-d ciṭuḥ ciṭuḥ. Voilà, ad wen-iniɣ tanemmirt-nwen, ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ar tufat, ad ruḥeɣ ar TikTok. Ar TikTok, le compte-inu qqaren-as Muḥend Saɛid. Ma tebɣam ad d-truḥem, ad d-twalim les images nniḍen dinna. Tanemmirt, ar tufat.